Ey, usted no tiene cepillo de alambre acá, no lo maneja. ¿Cepillo de alambre? Sí, sí. Ay. Y le voy sacando ahorita de chico. Claro, weón. Sí, Usted le puede poner así el ojo así, o póngale un hilo mismo. Sí. Lo que sí le digo es que ese adobe está feo. Sí. Qué gonorrea de adobe tan torcido, hermano, le digo yo. ¿El maestro o la hora? No, el maestro. Ese adobe está arqueado.